Is a shocking one, Rwot Aloo otyeko kato ka maleng ka waco ni en dong ebi resigning o, ibi resigning o ki i bedo Rwot wek iciti icitel lwak. Kun en waco ni cik me Uganda waco ni omyere ka imito cito ka telo lwak omyere in kong i resigning so weko en itye ka denouncing bedo Rwot-ti wek icit i active politics. Ni myero Acholi guyena acit i ot moko cik. Tin atye ka kwero bedo rwot ki tyen lok pien ni buk cik aye wacca. Buk cik waco ni myero ikwero kong ka imito icit ikony lwak me bedo calo lamok cik. Omyero ikwer oko. Kwer lok ebedo rwot wa. Ci tin ni an pe ki cwiny marac akwero bedo rwot oko. Ento pi lwak me Acholi, pi lwak me Uganda, abicito i ot moko cik ka konyo me moko cik. Ma wagongo ni Rwot aloo cim me temo niang ngo ma tye ka time nyo ku clarifying ada ka ci en tye ka cungo i kom lokke ni ni riti. Rwot aloo owaco ni en pud tye busy kun waco ni en ibikati ki lokki ibigoyo cim idwoko ka ci idoko free. Wan wa bi following development ni ka ci ada Rwot dong mito weko obedo Rwot o wek edony i politics. Apwoyo co kong ladit Jafar. Ya co apwoyo. Apwoyo matek Rwot. Itye lok ki Mark Tunu Brian me Acholi ITV. Oo me Acholi ITV. Ee. Kakare. Ee Rwot labur dok aneno presentation ni mo ma ni itye ka resigning o ki bedo Rwot wek icit idony do i tela ni. Ci nongo amito ni kong i clarifying. Ineno wai? Ee. Obedo ca ni nyeri tek kwo mega radio be ogona cim. Ento for now amito kimiya pien I'm kind of busy for now agoni cim. Ayela mo keken pe. Ci abititi lok an apwoyo. Ber ber ber. Ene ni kono acholi madwong gin oo botgi ki ur ma dano weng jo mukene tye ka to ki nyero, jo mukene tye ka waco ni ngo ma tye ka timme. Rwot kikome en waco ni lwak aye tye ka lwonge ni omyero ecit ci konygi i kite me tela pien ni tela tye ma pe tye maber. Dong pe ngene position whether bedo MP nyo ku. Ka MP ci nongo dano calo amere gini omyero kuyubbe me make ki Rwot Aloo. Rwot Aloo lokke bibedo tye agen ni bi responding. Eni development ma dwong pa dano kono tye ka neno calo twon min jok nyo ni tuku goga nyo ni odede. Ento pe wangeyo ada ngo ma tye i cwiny Rwot. Naka wang ma en oketo kwede ka maleng, kong water kit ma tye kwede-ni. Pwoyo.